Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja mongolbar, 10 tarík March 2020. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Busidongot Ruáingga maijjé dé híinor babote Roitasore riport diyé dé híanolla MP-r hélaf moddima militerir. BGB ye guli mari Ruáinggar juan fua ekzon kún goijjé Mongdot. Kemor Ruáingga ókkololla emdadi modot Amerikar. Bidecór hóboror surki. Siriyar loráir babote Yurupiyan Yuniyon adde Netottú mozbut sáñtor dabi Turkir. Hóboror kúlasa. Arkanor alok alok town ókkolot Bormar militeri adde Mog átiyar dóijje dé dhaáiyor mazé larái soledde híbat dunú dhaáiye dhoóñr átiyar ókkol estemal gorí elakar aam maincóre mari féladde adde gail goredde híin baade yó manúic farat táki nofari begór uwa foredde asé. Arkanot Mog militerir mazé larái soledde híba Busidongor nisor híssat túramúra Ruáingga asé dé farar dháke dhuke yó larái soledde híbat dunú dhaáiye dhoóñr átiyar ókkol maredde híinot laráit honó bazá nái dé aam Ruáingga ókkol mara zadde adde gail uwát asé. 2020 nuwa bosór góli Januarir 25 taríkka Busidongor nisor híssat asé dé Ruáinggar fara Kondongor dháke Mog átiyar dóijje dé dhaái adde militerir mazé larái soillíl dé híbat Bormar militeri ókkole Ruáinggar fara Kondongor dhoóñr átiyar mari hámilwala Ruáinggar maiyafua ekzon loi uddúa duizon Ruáinggar maiyafuain mari félai aró háñtzon Ruáingga gail goijjíl dé asé. Ziín Bormar militeriye no mare hoi Bormar militeriye Mog átiyar dóijje dé dhaái AA re bazaiye. Héndilla AA yó larái no sole dé zagat Ruáingga ókkolore nicána no bana hoi Ruáingga ókkol maijjé dé híinore Mog átiyar dóijje dé dhaáiyor torfóttu yó inkar goijjíl. Busidongor nisor híssat asé dé Kondongot gelde Januarir 25 taríkka Bormar militeri ókkole dhoóñr átiyar mari hámilwala Ruáinggar maiyafua ekzon loi uddúa oinno Ruáingga mari félaiyé dé híinor babote duniyair mochúr hóboror ejensi Roitasor torfóttu Bormar uoror parliamentor MP U Maung Kyaw Zin loi sual juwab goijjé dé thaimot Ruáingga híinore Bormar militeriye dhoóñr átiyar mari mari félaiyé buli hoiyé dé híanolla militeri ókkole MP híbar hélaf moddima kúille. Januarir 25 taríkka Bormar militeriye dhoóñr átiyar mari Ruáinggar hámilwala maiyafuain loi uddúa oinno Ruáingga ókkol mari félail dé din híbat Mog átiyar dóijje dé dhaái adde militerir mazé honó larái no sole buli Mog átiyar dóijje dé dhaáiyor torfóttu boyannoma niyolai hoil. Roitas riportare MP híbare sual juwab goijjé dé thaimot militeriye guli maijjé dé híinot mara giyé buli hoiyé dé híanolla militerir torfóttu MP híbar hélaf 2013 telecommunication kanun 66D dhára híbar hélaf moddima kúille dé buli militerir torfóttu hoiyé. Militeri ókkole laráir bahana dahái larái no soledde fara ókkolot dhoóñr átiyar mari elakar aam manúic mari féladde híinor hákikotore zahér goijjé dé híanolla MP Maung Kyaw Zingor adde Reuters news ejensir hélaf Busidongor fulic estecenot moddima kúille dé buli hoiyé. Lekin Reuters riportarottú sual juwab goijjé dé hítarar nam asé né nái hían fakka no goré. Busidongor nisor híssat dhoóñr átiyar mari Ruáingga mari félail dé adde gail goijjíl dé híinor babote Reuters riportottú MP Maung Kyaw Zin loi sual juwab goijjé dé thaimot MP híbaye Ruáingga ókkolore Bangali dhaki duizon Bangali maiyafuain adde ar háñtzon manúic gail óiyil dé buli Reuters riportarot hoói. Bormát ze honó mitin adde riportar ókkolóre nizor rai zahér gorí honó hotá hoódde óile híin zodi hókumot ya militarir muhálefot ódde óile manúic híinor hélaf telecommunication law 66 di tará moddima gorí taráre ziyólor hókum fúna. 2016-17 Bormar militari ókkole sai siti Arkanor am Ruáingga ókkolore jenosaid gorí Uttor Arkanor becbák Ruáingga abadi ókkolore decóttu bolazuri niyolai di Bangladecór kemp ókkolot dukkór zindigi gorá bái túramúra Ruáingga ókkol ehóno Arkanot asé dé hítararé yó Bormar hókumotor zimmadar ókkole boóut dhoilla bahana loi nicána banai thiañ fuicá gunári lodde híin baade yó zane foijjonto fúrai feladde asé. Mongdor uttore Nappurat asé dé 6 nombor BGB r gáñthir BGB ókkole gudá sóngoredde Ruáinggar juwan fua ekzonoré guli mari mari félaiye buli hoiyé. Gelde 6 tarikor din raitor 9:30 baze Mongdor uttore asé dé Nappurar BGB ókkole Hefarar 24 bosóijja Soiyod Alomoré gudá dekí nahókkot guli mari mari félaiye buli hoiyé. Ekí raitot 3:30 baze BGB ókkole Soiyod Alomor lacoré Nappurar gáñthit loi zai. Hédin dol foijjá lac híbaré Mongdor hospitalot foóñsai diyé buli RT ttu riport goijjé. Soiyod Alomor lacoré 7 tarikor din bina BGB ókkole Mongdor hospitalot foóñsai di lac híba górwala ókkolore wafes nodi baade yó lac híba Mongdor hospitalot ainné dé gari bára de oinno hóssalla lager hoói górwala ókkolottu aró 3 lak thiañ gunári yó loiyé buli hoiyé. Soiyod Alomor lacoré dofon goráibolla górwala ókkolor átot gosái nodi BGB ókkole toónor hoborostánot fothu nomaribar corot loi dofon gorái félaiye buli hoiyé. Héndilla yar age yó BGB adde militari ókkole am manúic guli mari mari félai Mongdor hospitalottu lac híin zarfarattare wafes nodi toónor hoborostánot dofon gorí felaiyé dé asé. Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore Arkanottú fúrai felaibar niyot loi Bormar militari ókkole jenosaid gorí házar házar Ruáingga ókkolore Arkanot cóhid gorí lak lak Ruáingga ókkolore bolazuri nizor wotonottú Bangladecót fargarai diyé dé kemor Ruáingga ókkol nizor wotonot wafes aiyón foijjonto taráttu kemot sáhara loi táka foredde héçe taráre emdati modot goríbolla Bangladecór hókumot loi uddúa kemot emdati modot goré dé NGO ókkole 2020-r bajet duniyair muúntu fúnai diyé. 11 lakottún aró bicí Bormar decóitta Ruáingga ókkolottu mojburi Bangladecór sáhara luwa foijjé dé hítararé 2020-t emdati modot goríbolla UN Joint Response Plan e 870 miliyon US dolaror duniyair muúntu elan gorí baade European Union, Germany, Japan loi uddúa oinno dec ókkole tará 2020-t modot dibar elan gorédde híinor fúañti fúañti Amerikaye yó elan goijjé. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé lak lak Ruáingga de elakar Bangladeci ókkolore emdati modot goríbolla Amerikaye 59 miliyon US dolar modot dibar elan goijjé. Bangladecór rajdán Dhakat asé dé Amerikar embesidor Milare kemor Ruáingga de elakar Bangladeci ókkolore 2020-t modot goríbolla 59 miliyon US dolar modot dibo dé híanor elan goijjé. Ruáingga ókkolottu mojburi Bangladecót sáhara luwa foijjé dé 2017-ttu lóti Amerikaye Ruáingga ókkolore emdati modot goijjé dé híin kula hale 820 miliyon US dolar buli yó Amerikar embesidore hoiyé.